ti'n neud? Mae'n teimlo fel bod clustia fi yn gweiddi. Mae'n gweud yn y sgrip bod rhaid i wneud arbrawf yn torri gwydr gyda sŵn. Ie, fi'n gwybod. Ie, fi'n gwybod. Nes i ffilm fe wythnos diwetha pan ti'n torri dy wallt. Falle chi wedi clywed y stori am y gantores opera sy'n chwalu gwydr gyda'i llais. Ond sa'n licio opera, well i fi rock. Un o fandiau mwy'r swnllid Cymru yw y Ffug. Siwch chi, boys? Chi'n iawn? So, ydyn ni'n gallu gwneud digon o sŵn i chwalu'r gwydr yma? Bendant. Ie, chi'n meddwl? Bendant. Oce. Reit. Os ni'n tapo'r gwydr gyda allwedd, bydd e'n rhoi y nodyn bydd angen i chwalu'r gwydr. Felly, barod? F sharp. F sharp. Bydd angen yn credu. Barod, boys? 3, 2, 1, rock! O, dwi'n smasho glas. O, boi, dwi'n smasho glas. Ie. Doniol iawn. Cer Danny, boys. Y Ffug. Ie? Y nod yw creu digon o ddirgryniadau gyda sŵn, fel bod y gwydr yn chwalu. Mae'r bêl ping-pong yn dangos faint mae'r gwydr yn dirgrynu. Os mae'n dechrau symud, ni'n agos. Ond dim digon agos gweitha'r modd. Wow! O, na! Credu mae rock wedi gael ni lawr, boys. Ond siŵr mae canu opera chi. Really gwael. Gwaith mae canu arferol fi. Gan i weld. Y reswm bod cantorion opera yn well na grwpiau roc yw achos bod angen canu'n uchel, ond mae hefyd angen canu un nodyn am amser hir yn hytrach na chwarae lot o nodau a chordiau. Ond nid dyma gryfder Ffug. Mae'n yma i fi gael tro fe. Pwy sy'n meddwl? Nes i lwyddo canu'r union nodyn yn ddigon uchel ac am ddigon o amser fel bod y gwydr yn chwalu. Pwy sy angen grŵp roc pan mae dy chi lais angel fel fi?